Ciao a tutte e a tutti, sono tornato in internet a vedere il sito che vende solamente prodotti veneti, l'Amazon Veneto, che si chiama Amasson, con sede a Dosson, e che è gestito da lui, da Zaia. Ancora ti? Dai, cosa xe che te serve stavolta? Sbrighete, parché mi, come tuti i veneti, no go tempo da perdere, che go da andare a lavorare. Dime, dai. Mi servirebbe qualcosa che togliesse quell'odore caratteristico che resta sui piatti, sui bicchieri dopo un po' che si è mangiato. È un odore tipo uovo, pesce, come posso spiegarlo? Non mi viene la parola in italiano, ecco. No pol vegnirte la parola in italian, ah, no? Parché no esiste. No. Ti te si drio parlar del freschin. No. Comunque, noaltri gavemo l'antidoto. Sì. Sì, a base de vin, de vino. Come a base di vino? Cosa vuol dire? Certo. Ti te compri do botiglie de prosecco, te e bevi prima de magnar, te te imbriaghi, sì, e cusì dopo no te senti più a spusa. Va bene. Senti, e per l'odore che fa il cavolo, che fanno le verze, avresti niente? Varda, pa e verze e pa el cavolo, col cavolo che te va via a spusa. Ah. Spalanca e finestre, e se no, scoltame mi, va a magnar in osteria. Oh, ma che casso de sito xelo sto qua?